Ini ya guys, akhirnya ketemu juga. Nih targetnya jatuh di tengah-tengah sini ya. Nih bulan di sini bagian belakang. Posisi saya nembak di gubuk itu tadi itu. Mantap. Oke guys, kita ambil targetnya ya. Ini untuk ukurnya. Mantep. Headshot guys. Kemudian ada satu lagi tadi di daerah sini. Kayaknya jalan di daerah sini tadi ya. Coba cek. Nggak ada. Tadi harusnya daerah sini ini. Sempet jalan tadi. Bisa nggak ada ya. Kok bisa hilang ini? Aneh bro. Posisi jatuh ke bawah ya. Oh nggak ada ya.